Buenos días. Buenos días, hoy estamos con don Jorge, que nos va a compartir su testimonio de Ronquistop desde Medellín. Buenos días, quiero dar un testimonio de mucha tranquilidad en el sueño. Duermo muy bien, mi señora dice que no ronco, me he podido socializar con otras personas, como mis hijos casados en una misma habitación, para que sus esposas o esposos duerman tranquilos y yo también pueda dormir tranquilo. ¿Cómo era su vida antes de Ronquistop? ¿En qué lo impactaba? Pues me ha impactado en eso precisamente, en que yo nunca dormía con nadie, porque no dejaba dormir o no dormía yo preocupado. Y la otra parte era que mi señora también se incomodaba mucho y entonces ella me movía, me quitaba la almohada, lo que fuera, para hacer que yo durmiera y ella pudiera dormir. Cuéntame, ¿cuántos años llevas con el Ronquistop? 3 años. 3 años. ¿Y cómo has sentido la nueva placa? ¿Has sentido la diferencia, más cómoda? Sí, es mucho más cómoda esta nueva placa. La otra era un poquito difícil por lo dura. Con esta se acomoda uno muy bien y me ha ido muy bien en general. Muchas gracias por compartir el testimonio. Ese es un ejemplo real, claro, de cómo el Ronquistop, más allá de un tema social, impacta tu calidad de vida, mejora tu calidad de sueño, permite que abra su espacio a compartir con nuevas personas, y la nueva placa ha buscado cómo mejorar esa calidad de sueño, porque estamos cambiando por usted.